Patturu turu, te bekkunore moitri. Hodo somoy hobor pone, ekka agede manyor, dangor manyor, sigon sigon hamani hodo somoy nogonyo mone gora jaide, iben ekkan sigon ham mone gora jaide. Otoso ekko agede manyor ba ekka dangor manyor sigon sigon hamani loi, jigun nahi sigun amattun bej toledi agon, sigon manuchunor pet bore song monot huji oi ar mot smile eje, mane tara huji oi. Thik siyani ecche ami 8 nombor adamanot habor subor bak guri di rocche. Oboidana Forest Monastery, mo leadership under-e mo gabuccho posaba une goronde ai. Aijolottun bel saradi oi, hombol, habor subor, ba hi aro idu thagoye manye jara do tara do hono sine hudu oi song no uron, habor subor hoyekbar uri rai ton. Se dhoronor onek manyor, thagoye manyor habor subor thai, ekka ekka uri arai ton. Otoso sei second hand habor suboraniyo amattun bej toledi agonde manuchunotte ekkore hi dhon peyede dokke monot huji eje ba ei dhoronor oi dega jai. Ei jabot ami video record guri photo degei tomare habor subor bak guri diye di. Karon gorib manuj onek somoyot ekko thagoye manyor pocket money banana indi undi 1000, 2000, 5000 geleyo. Aro se opposite de bade tumi gorib manuchchoror nei hole 10 tenga no tan pocketot. Edokke dega jai amar adamot. Senotte ei je December January dokke major thanda, December January major dokke thanda somoyot je onek manuj agon jigunottun bichon nei ba uribar habor subor nei, pojabattun edokke nei dega jai. Te mo monanot ejede ba mo gurogunottun ido dotte dega bocche posabanottun. Ami ekkan ham golle do oi, jittur pare tenga poije collect guri ba onek thagoye manyor ek dibar use guri arai. Ene batte habor subor, ene batte thonde. Seni collect gurinei ba tenga poije joto udon bile ami di pari, iye, hombolo belt ba ei dhoronor guri bile saradi habor subor enyor ekkan chetona jakke ejen guri de. Te jenor darai onek gorib manuj benefit on. Senotte sroddhaban dayok dayika jara ekka agede manuj, tarare mui appeal gorong. Tomar moddhe onek somoyot do se dhoronor first hand ok ba second hand ok, uri bare bara gom habor subor onege thonde. Seni almari bidire no tonei. Seni penei peje ek dagi manuj ume game tan, mane gome tan, huji gurinei tan. Se gorib manuchchorunor dukkegunor hujir ekkan karon oi jere ami. Senotte seni almari bidire iyot no tonei, se habossani borong ama ADFM youth gabuccho posaba agon, amar loi contact gurinei. Tumi Birgudoro gorot ole dogoi ba dena goi sombhob no ole tumi amare hobor goro, se dhoronor guri pariba. Aro jara doyelu dani manuj, jarattun tenga poije agon, tumi tenga poije loiyo tumi amare support guri pariba. Ami belt sara dide gelle barot serbo belt sara de. Prai purong purong oi jeyegoi hombolani, ei se yo habor suborani ai. Te onekke aro ami je gari loi indi undi je habor suborani bak guri di, onekke gelle barot baluk jone 1 litar, 5 litar pare, 2 litar pare gurinei diesel-ot dan gocchon ba diesel-o tenga don. Tara sidiyo mor sadhubad aro moitri. Amar compassionate mission, ei je Corona-r mission-ani ba ADFM-ore jara jara ei jabot ekkayo je support guri ejor, toma sidu mor poranor murottun ek ek are are heje heje mui kritoggota janang. Jara jara ei jabot ama Oboidana Forest Monastery-re ba ama Dhamma Mission-ani onek kisu ham ami gori, ami Oboidana Forest Monastery banner-o under-e ei jabot manye ekkayo support gocchon amare. Siguno idu mor ek ek heyer are are heje heje toma idu mor kritoggota. Thank you. Aro moitri loi mui tomare ashirbad janang. Te jara jara ei jabot tenga poije hame hojjai nana dik diye tumi amare support goro, toma sidu mor poranor murottun kritoggota aro hojpana, moitri aro ashirbad janang. Bhogoban Samma Sambuddho jibere ami ikko Buddhore bondona guri. Ek somoy Bhogoban Samma Sambuddho yo bodhisotto onei oi, Buddho obar agedi jonom loyede sigunore bodhisotto hoide. Hajar hajar lokkho lokkho bar jonmeyede, prottek jonmot manob seba gocchede, manjore seba gocchede, manjore doye gocchede, manjore dan gocchede, edokke guri guri punyo parami purinei purei te Samma Sambuddho oye, tare ekko debo munissore pujo goron, amiyo pujo gori Bhogoban Samma Sambuddhore. Ini senottei te degedi jeye ham, je hono ekkan ami manjor mongolotte ekko osukkere daru hini dir, ekko bhandere dan dokkine gorir ba siyong dan gorir, ba hi ekko dukke manjore hiju ekka sahajjo gorir, te tenga horoj no gore, borong nirbano podot aro ekka hai lungilo goi de te. Ei hamani gurinei guri prottek ekko doi manjore jiyenore mane help guri para jai, lagette jinissanore fulfill guri di para jai, dugottun mukti gori di para jai, senore te energy loss gorette, tenga poije horoj gorette noi. Borong ekka dan gorile aro ekka nirbano hai hure pabo, haron paramigun poripunno gorette. Ekka punyo gorile aro ekka nirbanor podot aro ekka hai gone goi de dokke ei dhoronor parami poripunno gorette de. Senotte ei danor phole jara jara ei jabot more support goron, jonme jonme gorib, naga nakke, onoton, ei dhoronor jinis tumi honodin lagot no pedagoi. Jonme jonme ala jala, dhoni mani, soy sompotti bhog goranar poreyo honodin hoi no jedo. Nei naga nakke obab, ei jinissan tumi lagot no pedagoi. Jonme jonme mone ar porane sang sangi santi jinissan tumi lab gorida. Jonme jonme honodin tumi ei dhoronor sari upayot bile eman pret osur norogot honodin tumi jonmo dharon no gottagoi. Jonme jonme purnimar sano dokke ei dhoronor ekkan jinghani tumi lab gorida. Te porom suk nirban lab ok jara support goron ei mission anit. ADFM ore jara support goron, ama mission ani, toma idu mui mongol kamona guri dong. Bekkunore patturu turu aro bekkunore moitri.